dau dîm wedi bod ar rediadau mor sal. Ac ydych chi'n teimlo y gallai Aber wneud efo cychwyn da. Tyfled hir gan Thorn. Nawr te, o mae'r ergyd wedi curo'r golwr yn rhoedd. Ond y cyffyrddiad bach I lwybr Anderson oedd yn bwysig. Doedd ddim yn beniad da. Syth at Owen, nath gwaith rhagorol I ddweud y gwir. Jyst yn dal y bel I fyny, cyffyrddiad cyntaf da, a wedyn diolch yn farus, mynd I hun. Jyst reit I fan I lwybr. Gyda mysodyr bach clyfar. A fewn, a hi, diolch yn trio gwneud gormod efo'i. Gwych o sabyn at Aberystwyth. Ofnadwy o sabwynt Caernarfon. John, that's Thomas. Cartwright na chi, bas gan Cartwright. Fow. Ar ochr o Cosby, oedd y methu thynnu nôl, oedd Bradley'n dod mewn tuag at y postyn pella, oedd hwnnw'n symudiad ardderchog ar gwreiddyn oedd y bas gampus na I lwybr Fow. Ie, falle ddim yr ongl ora I gymryd yr ergyd. Lledu'r chwarae'n gampus yma na. Bas yn berffaith, ond wedyn, efallai pan ti ar ei hôl I chydig bach o banics, mae'n mynd am y gol, anodd iawn I sgorio'r ongl yna. Bradley yn mynd un ffordd. Pêl dda at Fow. Mewn i'r cwrdd Cosby nawr te. Oedd honna yn dacl gampus. Oedd hi'n dacl gampus ar Noah Edwards. A symudiad gorau'r gêm o safbwynt Caernarfon. Lledu'r chwarae fama am bas tu ôl i'r amddiffyn. A dyn gweld Fow. Pas glyfar, dim yn groesiad, mae'n synhwyro ar yr hediad hwyr gan Noah Edwards. Dyna mae'n eisiau weld gan y dyn yma o ganol cae. Peri lwybr Thomas. Llyman ddim wedi cael ei chodi. Ac am unwaith, nath Darren Thomas ddim gwneud beth ydych chi'n disgwyl I Darren Thomas I wneud. Wel, da ni'n mynd disgwyl gweld cyffyrddiad trwm gan Darren Thomas. Bron bod pawb chydig bach o surprise. Pas gampus gan Griff John. Oedd hi'n berffaith. A wedyn, bron bod hi'n taro I droed o ddwywaith ar y ffordd I lawr. I lwybr Evans mae'n rhedeg. Wedi gyd narferchog I gadw honna'n fyw. Unwaith eto. Simpson efo. Na chi gyffyrddiad. Yna chi ergyd. Na chi arbediad. Gwaith da gan Lewis. Cyffyrddiad, ergyd. Tibbets. Yn ei chadw I allan. Ie, da gan bawb. Da gan bawb yma na. Mae'r ergyd yn un campus. Ti jyst yn gweld. Mae'r dechneg gan Lewis. Mae o'n meddwl bod oedd I sgorio. Mae'n ei tharo I mor lan. Jyst yn torri ar ei thraws I chydig bach am arbediad lawr i'r chwith ac am arbediad bwysig i'r ymwelwyr. A mae tîm Aberystwyth, maen nhw'n gymysgedd yn dydyn o bechgyn ifig ac o brofiad. Sawl cyfle maen nhw angen. Sawl cyfle maen nhw angen. A mae o bawb yn gwybod fe allan I dalyn ddrud am y gwastraff yma. Am gyfnod da di hwn I Aberystwyth. Fel ti ddweud, sawl cyfle maen nhw angen, sawl rhybydd mae Caernarfon angen cyn deffro. A diolch methu coelio'r peth. Mae wedi cyrraedd y bel gyntaf, mae wedi tynnu lygad oddi ar y bel. Allith o'n coelio'r peth. Anson, di symud yn mynd I hun. Os o lawio. Ie, ergyd. Wel, mae yn lawiad. Mae yn penderfyniad cywir. Na. Mae Fow wedi gol carden goch am hwnna. Am y llawiad. Am y llawiad. Melyn oedd o, cos mae wedi cael melyn yn yr hanner cyntaf. Gwni weld unwaith eto I weld, ydy o'n troi gefn. Mae'n troi gefn, mae'n panicio falle bod y bel yn mynd I daro fo yn ei wyneb neu rhywbeth, felly mae'n codi fraich. Mae'n codi fraich yn naturiol gan I fod o'n troi ffwrdd. Diolch eisiau cael ei hitio gan y bel. A dyna di dy job di yn y wal, felly mi fydd o'n siomedig, dwi'n meddwl bod o'n heiddi cefn y melyn de. Mae pethau mynd o ddrwg I waith I Caernarfon a Flint y tro yma sy'n mynd I gymryd y gic. Falle bod Flint yn mynd I fynd un cam yn well. Flint! A mae o! Cic gampus gan yr eilydd. A mae'r gic rydd, mae'n hunllef I Caernarfon, ti'n colli dyn a wedyn ti'n ildio gol o'r gic. Fes ni wastad yn rhoi bai ar y gol geidwad. Dy ochr di ydi hon. Dy ochr di, mae rhaid I chdi warchod yr ochr yna. Ac yn neud yn siŵr bod y wal yn y lle cywir a trystio'r wal yr ochr arall. Ond mae hwn wrth I fod.
Mae'r bel yn cael ei rhoi. O, i do'r hwyd! Am smonach di'r lechen lan ddim yn mynd i gael ei chadw. A Williams o'n i'n sôn amdano fo. Fe nath o'n ardderchog i fod yn deg. Fe gafodd yr cyfle herwydd y camgymeriad o gynno fo lawer i wneud yn doedd. A dyna chi siom i Aberystwyth. Briliant gan yr ymysodwr. O'n i sôn, mae di gwneud yr hediadau, ond am y tro cyntaf mae'r bas yn dod. A wedyn, di o methu coelio'r peth. Mae'n gwynebu Turner yn meddwl, be mae hwn yn dal mlaen i? Pam ddim wedyn mynd am yr ergyd? Ofnadwy gan y gol geidwad. Ond ei, mae hwnna'n dipyn o finish gan Williams. Anthony, what a result for Aberystwyth. What's the overall emotion right now? A relief at the end, I believe. Listen, we did excellent today. We've got new players in. We're trying to build something for the long term of the club, not just for now. It's going to be a heartache at times, but I think you've seen the desire, the determination amongst the group of players have got. I've added quality to the team, and we should have been out the side, simple. We should have been. But 3 points, and it's much well needed, well deserved 3 points. Pan oedden ni'n dod fewn i'r gêm heno, oedden ni'n gwybod faint mor bwysig oedd o'n. Oedd hi fel jyst iawn bod y chwech isan cychwyn heddiw i ni, ac oedden ni'n gwybod bod ni isio canlyniad da a wedyn mynd mewn i'r gema yn yr ail hanner o'r season. Mae hwnna'n golygu bod pethau'n dyn iawn yn y chwech isaf. Mae'n mynd i fod yn ail hanner gystadleuol iawn, nag yw e? Yndi tad, ond bys yna 5 tîm eisiau swapio safon efo ni ar y funud, efo pwyntiau sydd gennym ni. So, mae'n rhaid i hwnna fel positif a edrych amdani. Be gêm i fynd, pawb i paffio amdan i lle nhw rawn, a mae'n dal siawns o Ewrop. Ond os ni ddim yn neud o, bydd ni'n edrych i lawr lle i fyny. Rhys, nos o'n rili rhwystredig i Caernarfon. Beth yw'r teimlad yn ystafell newid yna ar hyn o bryd? Da ni'n mynd apus, da ni'n gwybod bod ni'n well na hyn. Da ni'n bod yma yn gobeithio curo, ond siomedig, rili, ond na fo.